Ana a Isakara anali amuna amene amadziwa nthawi ndipo ankadziwa zomwe Israeli ayenera kuchita, akuluakulu 22 ndi abale awo onse pansi pa ulamuliro wawo. Yehova watipatsa masiku ake opatulika muwademake kuti tizikondwerera nawo. Mmenemo muli chinsinsi cha zimene zakonzedwa kale ndi zomwe zikubweranso. Nthawi iliyonse tikamakondwerera, tikuphunzitsidwa ndipo tikukonzekera zomwe zikubweranso, makamaka phwando la nyengo yakugwa. Lumikizani ndi Yehova lero pa Yom Teruah, pamene tikufuula ndi kulengeza dzina lake kuti liyeretsedwe m'miyoyo yathu. Malinga ndi Paulo mtumwi, iyi ndi Yom Teruah yeniyeni yomwe idzabwere, popeza Mbuye mwiniyo adzatsika kuchokera kumwamba ndi lamulo lamphamvu, ndi mawu a mngelo wamkulu, ndi kulira kwa lipenga la Mulungu, ndipo akufa mwa Kristu adzayamba kuuka. Kenako, ife amene tili ndi moyo ndiponso otsala tidzagwidwa pamodzi nawo mumtambo kuti tikakumane ndi Ambuye mlengalenga ndipo tidzakhala ndi Ambuye kwamuyaya. Lero mwezi watsopano waonedwa ku Israeli, ndipo malembo amanena kuti pa tsiku loyamba la mwezi wa 7 chitani msonkhano wopatulika ndipo musagwire ntchito iliyonse ya tsiku ndi tsiku ndilo ndi tsiku lakuti muyimbe lipenga. Pa tsiku la 30 la mwezi wa 7 chitani msonkhano wopatulika, muyenera kudzilamula nokha ndipo musagwire ntchito, chifukwa pano palibe kachisi ndipo sitingathe kukwaniritsa zofunikira izi. Palibe cholepheretsa kuti tisamayese tikukumbukira monga okhulupirira zomwe zikubwera. Malinga ndi pa mseru wa yeniyeni tabwereni mwa Baibulo tishilifu. Israeli ndipo malembo amanena kuti pa tsiku loyamba la mwezi wa 7 chitani msonkhano wopatulika ndipo musagwire ntchito iliyonse ya tsiku ndi tsiku lero ndi tsiku lakuti muyimbe lipenga. Pa tsiku la 30 la mwezi wa 7 chitani msonkhano wopatulika, muyenera kudzilamula nokha ndipo musagwire ntchito, chifukwa pano palibe kachisi ndipo sitingathe kukwaniritsa zofunikira izi. Palibe cholepheretsa kuti tisamayese tikukumbukira monga okhulupirira zomwe zikubwera, zomwe zikubwera. Lero mwezi watsopano waonedwa ku Israeli ndipo malembo amanena kuti pa tsiku loyamba la mwezi wa 7 chitani msonkhano wopatulika ndipo musagwire ntchito iliyonse ya tsiku ndi tsiku ndilo ndi tsiku lakuti muyimbe lipenga. Pa tsiku la 30 la mwezi wa 7 chitani msonkhano wopatulika, muyenera kudzilamula nokha ndipo musagwire ntchito, chifukwa pano palibe kachisi ndipo sitingathe kukwaniritsa zofunikira izi. Palibe cholepheretsa kuti tisamayese ndikukumbukira monga okhulupirira zomwe zikubwera.